Izin titiang lepas masker. Suksma puniki antuk nalika sané gedé ring titiang, nalika ring guru wakil utawi pangenter baos. Maka purwaning atur titiang, lugrayang riin titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ida Pinandita utawi Jero Mangku sané damar. Pujiang titiang. Kelian désa adat, sami ring prajuru sané mustikayang titiang, Bapak Lurah sané mustikayang titiang, ring Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa, ring Kelurahan Sukasada sané suksmayang titiang, kénten taler ring manggala lingkungan niki, Pak Halim, nggih, sané kusumayang titiang, kénten taler ring pamucuk LPD, nggih, niki semeton titiang niki, Pak Made, sané suksmayang titiang, kénten taler ring angga panuntun, rauhing ring angga panuréksa, Bolan Bahasa keempat warsa 2025, sané suksmayang titiang. Kénten taler ring para pamilet, nggih, para pamilet sané tresnasihin titiang. Dan mari ring golongan sami sané tan sida antuk titiang yang sesekali, sané sampun sida nyarengin ring parikrama Bulan Basa warsa 2025. Kapertama, tan mari titiang aturang astungkara puniki mangketa ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mekas ring Ida Betara Betari sané malinggih riki ring Pura Désa. Dumugi acara parikrama Bulan Basa dinané mangkin sida mamargi antar rahayu rahajeng, sareng sami sida mamargi kerahajuan. Kapertama, sané aturang titiang inggihan téma mangkin, téma Bulan Basa warsa 2025 wantah Dana Kerti, nggih, Dana Kerti, siduning napi wastane niki, Kuyuk Ening. Nggih, niki sané madué makna bahwa air nika adalah sumber pengetahuan, kénten niki. Mawinan iraga niki ring désa-désa niki katunas mangda sida nglestariang, nggih, ring sajeroning sumber-sumber air sané wénten. Minakadi wénten kelebutan, wénten danau, dan sebagainya. Nika antuk memelihara puniki ring sajeroning kawéntenan labah napi luiré. Nggih, mangda sampunang Ida Dané semeton sareng sami membuang sampah ring kadi kénten niki. Nggih, nika jaga kesuciannya nika. Duaning danau utawi air nika, nika adalah sumber kehidupan. Nggih, sami sarwa prani taler nika. Nah, nika tiang, napi wastane niki mempertegas niki, sapunapi antuk iraga nglestariang sakadi atur dané jero désa, tetamian leluhur sané sampun wénten. Nggih, inggihan danau, inggihan sungai, niki kelebutan-kelebutan niku, niku nyandang tiara kénten niki duaning, niku merupakan salah satu kehidupan. Kénten, niki recikan. Kaping kalihné niki ring sajeroning napi wastane niki, acara Bulan Basa Bali warsa mangkin puniki, kénten niki lebih banyak menikik daripada kegiatan nyastra. Nggih, utawi nyurat kénten duaning napi? Duaning manut Perda, nggih, Pergub niki, Pergub 79 niku ngeninin indik tata titi mabusana. Nggih. Sapunapi carané mabusana kénten niki, niki sampun diatur di Pergub 79. Kemudian di Pergub 80 niki, Pergub 80 niki mengatur tentang bulan bahasa, berbahasa dan sastra Bali, kénten niki. Nah, niki mawinan Ida Dané sareng sami ring tengan bulan Februari niki, niki patuté mabasa Bali niki. Nggih, di rumah kénten taler, alit-alité kénten. diajar mangkin, mangda sampunang berbahasa Indonesia, kénten. Nggih. Kadang-kadang sulit niki komunikasi sareng alit-alité karena terbiasa sampun ragané berbahasa Indonesia. Ajak bahasa Bali, hilang-hilang ragané, dan ngerti gitu. Nah, itu mangkin biar di, napi wastané niki lebih sering kan, ring keluarga utamanya niki, nggih, bahasa ibunya niki adalah bahasa Bali. Nah, kénten taler, tiang mengapresiasi niki penyuluh bahasa Bali. Niki sangat membantu niki ring sajeroning mamargiang bulan basa. Nggih. Nah, walaupun kegiatannya tidak terlalu padat, kita, tetapi pada saat-saat mangkin niki, ampun, nah, yén ten wénten penyuluh bahasa Bali, asananya ribet, sedikit kéweh hitungan niki. Kéweh, kéngkén model teksnya dan lain sebagainya niki sangat dibantu. Nah, mudah-mudahan niki ke depan bisa ditingkatkan, nggih. Niki terus terang manten, kita harus lebih banyak komunikasi niki dengan penyuluh bahasa Bali. Karena napi? Penyuluh bahasa Bali niki yén ten kaukin, ten teka, kénten niki. Nggih, karena kegiatannya akéh. Nggih, akéh kegiatannya yang perlu dilaporkan niki ke provinsi, bahwa tenaga penyuluh niki adalah tenaga provinsi. Nah, di tepengan Désa Meluang, kénten niki, kurang kemanten, atau mungkin WA kadi mangkin nggih. Kadi niki akan pasti rauh, kénten niki nggih. Karena yén ten kaukin, kénten ten tawang ada kegiatan napi, kénten. Nah, niki dalam bulan basa niki sampun merupakan salah satu kewajiban ragané. Kita harus koordinasi, kénten, napi yang diperlukan, kénten, dan kekuatan niki, kénten. Nggih. Nah, niki pesan tiang, sampun napi antuk niki menyucikan, kénten niki, Danu Kerti niki, nggih, kita ning toya ning niki, mangda sida sakadi nika sampun pamarginé, gita nika adalah nyanyian, sakadi munyin yéh, nggih, ten surut-surut lagi, jagi nunas ajah dan sebagainya, belajar, belajar, dan belajar kadi nika. Mawinan maskot daripada bulan basa mangkin punika adalah angsa putih. Niki angsa nika adalah simbol kesucian, nggih. Jadi, ilmu pengetahuan drika wénten, kebijakan drika, keteguhan drika wénten, niki kebenaran juga drika wénten. Ragané yén angsa niki bisa hidup di air, bukan di darat, dija ngoyong ilang, kénten. Di yéhé melangi, nah, di tegalé masih payu majalan, kénten niki. Itu simbolnya mangkin, nah, itu perlu dijaga. Artinya nika bahwa air nika adalah merupakan salah satu hal yang penting yang harus kita sucikan, yang harus kita jaga, yang harus kita lindungi untuk menghidupi sarwa prani, termasuk manusia. Nggih, niku manten penjelasan titiang, titiang mengapresiasi niki pamargi niki sampun sida kamargiang. Diastun dana duéné durung medal, kénten nggih. Tapi dibi tiang sampun komunikasi ke provinsi bahwa desa adat yang sudah lengkap, yang sudah diterima oleh provinsi, itu sampun masuk ke rekening. Tolong dicek hari Senin. Nggih, dananya niki tahap 1. Nah, yang informasikan.